tiag na. Nrog peb noj ua ke na cov phooj ywg, twb siav lawm na tam sim no. Yog hnub no wb yuav tuaj pais yuav khoom na, wb yuav tuaj pais yuav ib lub tag qaib coj los ci noj thiab yom. Thiab wb yuav tuaj yuav pas les thiab ib tug qaib na yom. Taub pas les yog taub no na yom, wb tsuas yuav ib taub xwb yom. Tam sim no wb yuav los yuav ib lub tag qaib na yom. Nws tab tom muab saum wb yom. Hnub no muaj ob lub ces yuav tsis tau muab qee kom muaj ib lub yom. Wb tsuas yuav ib lub na. Yog tam sim no wb yuav tag nrho cov khoom na yom. No yog taub pas les thiab qhov ko taw qaib yom. Yog tam sim no wb twb los txog tsev na, wb yuav mus muab cov ko taw qaib ntawd ua noj yom. Nrog wb saib pais wb yuav ua tau zoo li cas yom. Yog tam sim no es muab cov ko taw qaib no ntxuav yom, coj mus hu yom. No na cov ko taw qaib no. Zaum no twb muab hu tas na cov phooj ywg na. Tam sim no cov no twb siav na yom, wb twb muab tab tom muab daus los ci yom. Tam sim no twb muab daus na cov phooj ywg na. No na, cov no twb muab daus lawm yom. Yuav muab do kheej yuav coj pais ci noj xwb na yom. Tam sim no yuav tab tom muab qhov no rau na cov phooj ywg na. Yog wb yuav do ntsev rau peb noj rau ub rau no, do qhov roj rau ci thiaj li tsis kub hnyiab na cov phooj ywg, thiaj ntxim qab yom. Cov no tab tom muab cov pas no chob na cov phooj ywg na. Yom, cov no coj los ci na. Cov ko taw qaib coj los ci. Ntxim qab tiag tiag no lawm na. Khav qhia tsev li. Nrog peb noj ko taw qaib ci na, ntxim qab kawg li na. Tseem nyuam qhuav coj los ci thiab xwb. Zaum no twb yuav siav na yom, tau ntxim qab tiag tiag na. Twb yuav siav lawm na. Peb tsis pleev xim li, peb noj thaj mab xaj xwb no na yom. Noj pleev xim ces dab rhuv xwb na, tab sis peb tsis pleev li. Peb noj thaj mab xaj ces dab rhuv no xwb na. Siav na, siav tau ntxim qab tiag tiag na yom. Tiag tiag thiab. Ntxim qab tiag tiag na. Twb nyob tsev ces tuaj nrog peb noj na, tsis qab xwb na. Cov no ces twb siav lawm na, tshav peb caug no tab sis twb yuav siav thiab. Ntxim qab tiag tiag. Tsev no twb siav tas na, ntxim qab tiag tiag na nej ntsia. Ntxim qab tiag na. Nrog peb noj ua ke na, cov phooj ywg, twb siav lawm na tam sim no. Npaj ib pliag ces noj lawm xwb na. Qab tiag tiag, qab tiag tiag. Noj na, los nrog peb noj ko taw qaib na, tam sim no ces peb twb npaj noj lawm na, ci dhau lawm. Los na, los nrog peb noj ko taw qaib na, tam sim no ces lawv noj na. Noj kiag ib khawm saib yeej. Tig no, noj seb ntxim qab mus cas na cov yawg na. Ub, nej noj tau tsis ntxim qab li as, kuv ntsia na. Noj kiag ib khawm rau qhov ncauj mas nyab. Noj li ko mog thiaj ntxim qab, nej noj noj li ko cas ntxim qab lawm. Tus me me no los noj qab tiag tiag thiab na. Nws txeeb li txeeb xwb na, nws txeeb nws txiv tus li txeeb na. Npaj yuav noj qhov ncauj thiab npaj tuav xwb. Keej tiag tiag. A los koj tsis noj los? Qab tiag tiag, peb phaj ko taw qaib. Tawv peeb na.